ma apo aphan ma. Oh. Kadokave ari charli bik noi. Ansose park amen koson mene? Simonjir Children Park. Simonjir Children Park. Children Park ansose alir alon ansose pirthe adang same pachethang lonang athema di. Lahai orchid jo natural side lo. Lahai natural habitats abangke kaita ilitum kabirti ponnai, kechelana ponnai kenangsot lo, athema pirthe nahok bomlo, kevir bomlo. So apor ahutsi jo alanglitum ke amena Children Park kangpu ponsi pini cake same kangthan ponlo. Ningkan 6 kechok. Ningkan 6 kechok. Ningkan 6 kechok. Wow. Kadokave ari charli bik tha. Woo! Ning arongpiklo. Aphi dei mana, aphi na, aphi dei mana. Cake amen, oh, che park amen pen. Cake Hemphu. Cake kecholong atum an ke thengpi aklim nang-e nangji dei. Erong rong nang-e nangpo, aningkanvang. Cake kecholong atum an. Netum chuche dei po. Ejok plot po. Hala, cake kethin, nangsi kecho, nangli ke ajahak rong si nang-e nangpo dak ke. Sa, ini atum, sa atum side le. Long la. Oh, la, ke, thengpi rong ke se. Thengpi rong en nangkok na po. Ti boy lagi, lagi cream ave. Chok, chok ko. Chok, chok. Oh. Abang mangcho, abang mangcho. Pin, abang mangcho, abang mangcho. Abang mangcho. Ai, oh. Ayo. Oh. Choro parlo. Oh. अभी खिलाओ हमको। Oh. Hemphu api jana pati na. Oh. Choro parlo. Kala. Mama. Cameraman atum aphan. Oh, to, to. Oh, mo alanglilo ke dak manager ma nangpo. Oh, pini ke birthday cake dolo bo. Oh, alanglitum aning arong onglo jo. Cake ama. Ha? Oh. Oh. Aji ke. Amik ni chichar che. Jo, nang, nang. Paklang pon tha. Oh, tili pon si tha, tili pon. Oh, pithe to do jo. Jo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rap atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen jo isi prekjak abirta nelitum paklang pon ingtung, lake Simonjir Children Park lo, ilitum la Sirkangnep Diphu rongsopi ward number 4 lapen establish in 2018 aningkan si establish lo pulote pini an abangke Simonjir Children Park abangke plus picnic spot abangke nanglitum dak birthday punon, adam asar punon, ason ason di celebration, hem isi celebration pulote dak vangnon, ladak nanglitum ladak isi bai, chik, mane entry fees dolo, laso ateng pensi nanglitum dak vang-ik nangpo, lapen ladak abangke penang an abangke ningkan 6 kechok lo, la lo Simonjir Children Park cum picnic spot lo, Sirkangnep ward number 4, lapen Diphu Karbi Anglong, inaugurated by Shri Ratan Teron, halaso ahut ke EM lang akehai Karbi Anglong Autonomous Council on 23rd/12/2018, pulote non abangke 2024, mate pini ke 23 December lo, lasi halaso achiklo si alanglitum ladak kachepatirpi akehai atum si bang labangso Children Park ingpu ponlo. Ilitum ke labangsi lapen sitame ilitum income generate un pu isi strong message kepale lo ilitum akhei pen ke, lapuson park ke nahok ta isi private park di, lason Simonjir amen pen, mate alanglitum aklimsomar amen pen lapuson park ilitum nahok ta theklonglelang. This is for the first time lo nelitum la-an area along lelong lapuson mane isi commercial di rat aphan kangpu pon lapen alanglitum income generate ilitum manghu dam meme. Lasi nelitum ta vang pen nelitum ta manghu haklo, adim arlo langdamlo, dak ke orchid pen chenglok ason ason different species alele thengpi thengplang, thengpi thengplang ilitum aklim dak thek ponlonglo, amir pen chenglok. Athema non ke pirthe nangvir bomlo, sangti kiphur pen chenglok, land mining pen chenglok, construction amen pen, tovar amen pen, thengpi thengplang arni vangsi kipi pulo tengke pirthe ke aphi ongjumpiklo. Lasi lason apor ahut alanglitum ke matha mepiklo, lasi alanglitum ahemphu atum pini cake sitame ingthan ponlo. Lapen jo, alanglitum hem isi rup isi aphi atum dolo, aphu atum dolo, a-ong atum dolo, alok atum dolo, ani atum dolo, dolaplo. Lapen laso behind the scene, mate labangso phurkimo along ke kaprek ke lo ilitum kachinghon nei. Ilitum Shahrukh Khan, Karbi Anglong Shahrukh Khan ilitum pudam datai nolo. Lalo sir, nangliphan pindeng Karbi Anglong Live pen sitame nanglitum labangso Simonjir, labangso Children Park ningkan 6 kechok arni nangtum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen hirjume pajirlo. Lasi pini ke kopai keme nangtum kadokave hem isi aphan nangtum aphan hemtun isi aphan nangtheklong pen. Lapen kopilo puji nangli ahin pen. Ning sampiklo. Lama ni. Ada itu lah ni boleh ke. Jo, non ason son di, lapuson children park, mane isi, mane koson lapupo commercial di. Ilitum park pulote ilitum the muchot ri muchot non ason son CM a-bungalow do pute amena park dolo. Kalang, kalang. Aluhi maluhi vang ate nani kangni aphan. Kai commercial di, birthday ta celebrate un, adam asar ta celebrate un, ajar program ta dak bi un. Lapuson angkang pi pen, isi inglong longjon nanglitum en pensi, la-an akeme park nangtum kangpu pon orchid athengpi arong pen chenglok ason ason a-species nanglitum kepon. Lake isi preserve lo. Lake international community atum ta vangji pura areng lok atum ta vang te nangtum park theklonglo pute nangtum aphan ke isi, nangtum aphan ahirjume mate, nangmahudetpo, ale Karbi akhei atum ta lapuson ka-preserve pon thekpo. Lasi nanglitum pini ningkan throk kechok arni pilo puji, Karbi Anglong arat aphan. Lalo, mane aphrangsi ke, thengpi thengphrang ke labang ke neli bihek pen tame ining hang-o. Oh. Lapen laso athaksi pen ako isi khei aphan isi kematha do. Methang jongjung aphan keklem pen tame khei aphan isi non besi koi children atum an le he. Osomar pachini nang pule he. Oh, itum mane, good. Itum Karbi Anglong atum athe longle phelang kethe-o. Oh. Tame methang bari bithung bang chelang-o-e. Oh. Lahai tame bang mathalo je lahai bostu nangtheklonglo te osomar atum theklonglo pute kijui ahormu bi ponlo te lahai bostu nangkijui pulo kote lahai thengpi thengphrang lahai ahormu nangtheklonglo te lahai ke-e aning hangpo. So thaksi itum aphan pini ketiki pon do. Lasi itum non next itum la jitu keklem pon lake Kunu Memorial pensi hopu keklem pon paklangpo he. Lason athaksi itum aphan pini ketiki pon lason athaksi itum menang an, pake, mene, chero neli knowledge alongsi son ta klem ma pu klem pon bang chenglo tame non langlo, review, mane me-o review bang. Oh, review. Aba masi mane dak pen itum son lapu ke dang si ticket pini ta bi pon mati di ho. Oh. Chero anam en pensi monit pakerap ke chuhang pen masi kerap long ponlo he. Oh. Monit atum nangjui pen laso pen ako itum mena keklem pon ako abar sai long pon bomlo. Oh. Lasi neli ahin bang ke lahelo je thengpi thengphrang bang ke itum ke kenangsot tema. Thesere pen chenglo itum nong dang Dampiyok arong ason athaksi mene Kijung arong puno Themuke puno ason atha Menduram ason Jangmi puno ason kaprek kaprek athengpi arong te itum dang harche ponlo. Oh. Abit along jeneba itum Hanthu puno ason athaksi nang, kiba koson lo ke, menang an Ruidok puno Ruiphar menang an bostu he. Itum lahai bostu kirim pon bang bor-ilo. Oh. Lahelo, neli ahin. So, parlo. Te, apai lo di? Ani pai lo, apai. Oh, te eli pai aphan arju pon den na. Kosonlo ning arong lo ma esopo bang jo la-an kethek. Oh, arong lo ba. Oh. Pilo puji alang aphan. Neli sopo ta lapulo thek thek-o he. Tame ba neli ke bor-i pon he. Oh. Non ba sa o ning arong he. Oh, ita. Te pu ke eli pulo di, eli pu ta ba, mita ba chona teng neli aphan ajon ding tik ya. Arje ta mepik. Ako kosonlo esopo aphan puji. Bang aning hang lo osomar ini ya, kangkir anda bang al. Aning hang ali. Kosonlo ning arong lo ma? Aning arong ko tidak so kene. Oh. Kingkar ni da ko pari de ke bang ni le bang anam na. Chalo parlo. Pu ke ante? Pu ke ong lo da. Oh, te ong arnam. Ong arnam atum le avelo pulote di. Nanglitum te pilo nangli osa aphan pu-ikji ke. Neli puji bang alangliphan choro-ikpiklo. Athe nelitum ladak Sirkangnep nangdo kecheng ke 1987 pen. Oh, ba, penang ajak dolo. Bhari aram. Oh. Jo. Sitame nang develop bom, nang develop bomlo. Anke ningkan throk aphrang alangli bang kematha si mepik alangli dak garden nangkhulilo, anke monit bang toijeng toijeng nilo kelang bang dolo ajatlo, lasi nelitum ta ning arongpiklo, nonke Sirkangnep laso a-garden pen ta isi kachethang mesen lo. Oh. Lalo. Si alangliphan choropik neli. Oh, ita choro parlo. Te pu alangli ke? Punulo pu ke. Oh, te pu, te alangli ke punulo po. Nangli sopo aphan pilo puji. Pulo sopo aphan kurvangthu pajirlo. Oh. Kurvangthu ansi Sirkangnep ta ansi chethanglo. Chethanglo. Oh, choro parlo khei nangli. Sapo. Di, kaningje sapo. Oh, sute, oh, sute. Chok chok khei te. Thangthe, chevang-ik bomlo nangli. Oh, to son thaksi pu dolang bon jo. Lamthe si. Oh, pu. Oh, lapu ong binong mang. Ong binong, binong. Te, oh, nangli ke, nangli osa hai aphan. Osa hai aphan, amuka penan hai aphan pilo pu-ikji ke. Mesen lo. Oh. Mane, Lason apusak ke. Pai bisi kelong. Oh, lalo, lalo. Ahok ta ahok lo. Ahok ki dolo. Oh, ning arong lo di. Ning arong lo. Oh, te pini son son nangli hang melo son dak. Seram nan le hang no ili. Churupar lonte puke. Oh, jo lapu. Neli kepu dam abang ke alangli akopai thepik non, kesar atum ta non ta dolang. Puli hai ta dolang, sarpi hai ta dolang, anke a-ong ani apok ta dolang. La-an pin akopai ke neli thekdam long. Oh, non abang ke ilitum asar pen le labangso Sirkangnep havar along, Inglong athoi along. Aphrang ke 1987 ahut si ladak establish lo pu Sirkangnep. Sitame labangso Sirkangnep pu tangdetlo apot Inglong Longjon side jo lapu ke, ha, lapu ke railway station lo, hapu ke. Tame hapu ta non abang ke railway station lo apot hapu ta development ji aphan angring dolo, hapu ta bang sorkar ahin pen ason ason scheme dengbomlo. Jo lasonsi alanglitum ladak ke waiting shed si dolo. Lapen ladak ke tiniali lo, lapu pen ke ha Diphu rongsopi kechela tovar lapu pen ke hapu ilitum lamding samding ta dam melo. Lasi non laso Sirkangnep labangso Inglong aphuchong chong alongsi labangso a-park abang dolo, Simonjir Children Park. Tangte labangso park le ilitum tornang arlo kopi pisi doma, kopi pi athengpi si doma, angton pen sahap. Tong tangte nangli le nangpaklang pon-ik non, ilitum angton pen lang pon-ik nang dah. Aphrangsi labang lo. Simonjir abang lama ke mane itum bang hini bang thom amen lo. Oh. Mane hem asor amen abang ke Sima mati di ho. Oh. SEEM le he. Oh. Neli men abang ke Monira mati di, MONN lo. JIR jir abang ke kong amen, Simonjir abang ke thom amen lo. Oh my God. Aphrangsi itum abang ke thom amen, combination si mane supi amen lagi bilo. Oh, krep bupu neli. Krep bupu. Oh, so si nangli lahai kematha. Mane la, oh, hem asor neli men milai si mane park ta asonsi amen bilo. Kong amen. Kong amen bonai le he. Neli non laso apot non aning do. Hala science ke definition batao pule, kopine hala Three Idiot along le principal le Aamir Khan aphan karju he. Kopine toktha pulo anke ekdom amen tok oi ma ke, kadokave ta 30 second angbong nangtum laso meaning paklang oi, anke thekbang aling ke ne declare pu puyal he. Amat ke langlaplo anuttin ta thekbang avedetlo. Dictionary ta langlo, lapuson amen avedet. Tamane hala Three Idiot Aamir Khan ketok abang ke ajirpo amen si anuttin amen ta pu pachodunsi amen kethap pu. Amen so. Non nanglitum ta, nangli kematha ta, halaso film pen ason type asonsi vang hoilo. Non ta nelitum ke. Halaso film avelang. Halaso film avelang. Oh, di. Lasi Simonjir pulo nelitum ke matha dam un-edetlo. Si ta do, Monjir ta do, te si abang kopi aphan lo pu kematha damlonglo. Ta non nanglitum clarification nangpilo, angton pen alam pachinilo. Nangliphan akiro pi pajirlo. Tong tangte labangso idea konat pensi vang? Idea abang ke lahelo, neli bihek pen tame lahai thengpi thengphrang mir pine keharche abang he. Ning dokpik lapen beha bepar abang ke ne bihek pensi klem mati. Amatsi lahai abang thengpi thengphrang hem along abang ke ne kaita mane asonsi biklemlo je, pangthir-et pen mir pine ke-et hem garden type. Kethang hem along ta jot sojot pide tame bipon. Lahai kejun garden type si bonailo. Amat alo dak hem abang ke methang chelang longchotlo. Lasi laso system ya site business a process pen ponlote. Isi mesen jibon pu matha pen amatsi dak alongle ta longdun chom amatsi. Dak alongle abang aphu abang langmepik. Mane arleng type inglong along amatsi mathalo. Arlong dopik. Wati tame la-an inglong along tame ining kehang amatsi hedi ho. Amat dak thengpi thengphrang harche lalo ining hang abang ke. Neli son alam alangliphan alangli akai alam alongsi dopo. Alangli ke ha rong pen sitame, nangtum arong, Ibu dito Bokolia, Phonglokpet he. Phonglokpet, Phonglokpet sitame hadak school ke-establish ke alanglitum lo, field sitame alanglitum si establish ponlo, haladak bojar hithi pado nangji putame alanglitum si, alanglitum korte atum si, alanglitum sarbura atum si bor-i ponlo. So nangthaksi alangli ako isi dolang, Karbi Store pu, Pirbi Market. Pirbi Market along alanglitum labangso hotel ta lo. Hotel sitame alanglitum non pador masi un-e. Athema council staff atum ke alanglitum pensi kangmoi kalangdang ahan pen kiphi, kiphi pen chenglo, ki-u pen chenglo, ki-ur pen chenglo, angton pen organic foods ke alanglitum alongsi longlo. Lasi nanglitum sitame hadak vang-iknon Pirbi Market along Karbi Store pu di. Kalang, kalang. Alanglitum akular amen ke mate laso hotel alanglitum ahem aripi, alanglitum a-concept lo. Tangte sir, non ke ilitum ke la tour le program kuri nang. Chok, chok, chok. Thengpi aklim kosonsi ke-em, kosonsi idea. Chok, chok, chok. Ta vang-iknon cameraman atum. Baik no arnam atum. Dah, nanglitum le boklang ma. Chingdon sar ma nangtum ke. Oh, Chingdon sar. To, sar baik no. Cameraman, pur ki damo. Oh. Dah, anke jo langme-o, jo lasonsi alanglitum. Labang kopi arong lo sir? Lake pencil pine pulo la anke. Oh, pencil. Pencil pine. Konat pensi van iklo? Nelitum bide la, na kiba he, nursery pensi van he. Oh. Methang jirpo do he. Oh. Atum pensi order kuri le he. Ante hu labang kopi lo? Labang la phirsu-i bang. Labang kopi a, labang kopi bang. Athengpi arong mani bang chidi dun ma, te bang scenery lo ta. Scenery arong kedun dang hedi, tame cutting kuri lo arong hedi ho. Oh. Neli bang mathalo garden lo pulote isi a color hedi ho. Oh. Mane kaprek kaprek color do na singsi lake, arvo si aki ado lake. Oh. Lasi so bostu si lasi sonsi ke ampolo. Akilir aki. Yang te arlo le lang nama. La organic sa puthak. Oh, la horticulture pen danang lia. Si kerap lo, kerap lo. Jo le neli paklang mo le. Sima Nursery abangke, labangke assisted under, kopilo ke HMNEH lo 2018, 2019 Directorate of Horticulture D and FD Assam. Lapen sitame alanglitum isi a concept enlo hedi nangli, kene masi nelitum ta lason puji pule. Kali mane itum la theklong hedi ho. Maksud je mane aso pen la kerap agriculture ahin pen he. Aso itum aphan kerap people he, itum aphan subsidy he. Oh, subsidy, oh. Subsidy people mane ani kangsam pen he. Oh, nang poning na. Lahai lo poning lahai ko. Lahai orchid lo ke di. Orchid ase lahai orchid. Jo, lahai orchid ke. Lake la blue Vanda, blue Vanda pulo labangke. Oh, lake penang pinung longle ho. Rare hoi di. Rare kalang kalang. Oh, labang. Vanda lo lahai ke, lahai itum lahai ke hedi ho. Suri hini, suri hini bagan. Suri hini mane lahai ke adar so kali lahai ke ho. Itum lake local aphan mati di ho. Oh. Ini lake mane jo, mane pharong si hini ta long lahai ke. Labang long le. Methang jongjur ta lake longle he. Oh. Arong so pini ke long he. Oh, karena ya. Lahai bang te Vanda lo angkur mane, longle pini nanglelo. Acha. Oh. Angkur pen lang si only lang cholo. Oh. Lang yon non pang phar pon apot si yo. Ya, lapu wegling ta bang yo. Wegling ekdom. Oh. Oh, lason ta reng di. Lason ta reng. Oh. Orchid lo kata bang, orchid itu orchid mane side dulu yo. Jo lahai ta yo, varieties lo. Itu orchid tum ke lahai longle nangne mati di ho. Oh. Har pini nangne only la, mane kiba hedi latum protection aphan he. Oh. La aphan la veglok cholo. Oh, lang nangne lang pen cholo, lang pen cholo. Lang pen cholo. Lang pen la greenhouse bang pidun nangpo. Greenhouse pinangpo mane latum ke 50% mane sunlight long nangpo. Oh. Latum direct sunlight te sek etpo. Ui. Oh, oh. Lasi mane. Lasi teman ke lason lo greenhouse te insam top hedi ho. Oh. Acher acher ani long nangpo. Oh. Ke lang si piver lote lake. Oh. Reng bon. Ho jok jok pang reng me lake. Oh, ilitum idea beden lake. Jo lang tha jo. Pu lang no cameraman. Jo lasonsi. Bo. Jo lasonsi alanglitum jo la kolom pilep amatsi isi nudeng ason lo jo. Alang mesen jo. Lahai creativity mind pu hedi. Anuttin along ave. Sitame ilitum brain jongsi use lo pulote nangli hem along. Ilitum hem chek ta do-o, di thengpi ta do-o. Lahai pen ta ilitum decoration, creative mind pen ilitum decoration. Non alangli puson, alangli hem alongsi jojot pine ta selam chot. Ta hadak ke hem si rup isi vang ate theklong choi. Ta rat aphan pachiniji aphan pute, rat aphan paklangji pute kosonlo. Laso idea kematha pensi labangso concept pensi labangso Simonjir Park abangke. Tate lapu nangpaklang, lapu jojot pine dolo jadi. Oh, jo ladak ke jojot ta dolo, arnam atum jo. Pu cameraman, focus karo mujhe. Oh, jo. Chethap lang mati mo. Jo, to nangli ta. Alongsi jojot pine ta selam chot. Ta hadak ke hem si rup isi vang ate theklong choi. Ta rat aphan pachiniji aphan pute, rat aphan paklangji pute kosonlo. Laso idea kematha pensi labangso concept pensi labangso Simonjir Park abangke. Tate lapu nangpaklang, lapu jojot pine dolo jadi. Oh, jo ladak ke jojot ta dolo, arnam atum jo. Pu cameraman, focus karo mujhe. Oh, jo. Chethap lang mati mo. Jo, to nangli ta. Kisar apor si chondel. Oh, kisar apor. Suru palo ta. Ante la staff atum alam nang, sapo nangthan ni sapu wang. Cameraman along atum la, lahai la staff la ke color ta pibom lo. Oh, color. Non UR bang bom mati. Oh, pilo nangmen ke baba? Terang sang mentu pilo dak chongdat dun ke? Ajir aphrang la, di lo la, ajir ding lo lagi. Oh. Ada ke non ke aku la system ti klem la hajira. Oh, hajira system. Oh, te lapu ke? Kisong, kisong. Color with lok lo ma? Oh, color. Oh, ito. Koson lo, with mesen ma? Mesen. Oh, ke kecheng pen aphrang pen color pi atum lok lo. Ni garden ke he. Oh. Aphrang pen. Lama kopi color lo ho? Red color. Red color. Theklong lo da, arju da lo jo. Oh, Ingti sang, Ingti sang di. Kali, kali, Rongpi, Rongpi. Rongpi sang, koson lo dak ke klemdun. Koson lo, ahem pu domain chingki chethan. Kechethan pulo mesenlo, ningkan kethom ne dolo neta dak choklemdun. Daksi choklemdunlo di. Lason lote boreng anghoi sonlo mati nanglitum ta di. Lalo. Cho, choro parlo alanglitum ke ladak color bi, jongsi color chibi ingtung ong dak chondunlo dak karbar lo. Ta nangnelo he. Jo ladak to nanglitum ardi do ma, nelitum ardi do ma pu chelang na. Pu heli he de. To cameraman focus karo. Oh! Alangli ke 100 up ji pu nangli. 100 mane neli ke, kalau 90 plus. Oi, neli ke la nanglitum di ke, neli ke 70 ta do ma. Masih neli yang kalau ke. Dah suning na ho. Jo lason. Anta ko aru aru anta pu lang nang pu free frame. Nang ino cameraman atum, Arnam atum. Jo, jo. Jo. Oh, to la. Apa neli pen? Pu ke adon aram atum bang pini park ke bang. Oke, neli pen acting bang lo. Oh. Lapen. Neli ta mane lake artist mane hedi ho. Dak statue do-an he. Oh. Statue do-an ta neli si bonai aselo. Oh. Lapen isi artist lake. Non amenang la. Acha. Karbi Anglong school along ke lasi art asisi lo non ke. Acha, la Leonard Bey atum pen nangtum kosonlo, charli rapet ma? Charli rapet mane ahurung si klem raprap lo. Oh. Bokolia la Fine Art Academy pu. Oh. Ni raprap lo Leonard Bey atum pen. Oh. Non ma konat tong do ne neli ta. Chini di. Chini lo. Labang ke di ho, oh, crafts ahin tame art mane thek lo. Neli ke ne thek o pu ke pupe he. Kami la thengpi ta soi soi pen pine la. Sila. Han pen kethip ta concrete dolo pen, oh, cement pen kethip nangji. Ta thiplo lapen ala. Kumlin ason thot selamdetpo. Oh, sama bori lo. Neli dukan along he. Oh. Hotel along jitu ke art he. Oh. Neli glass lo ke. Oh, neli theklonglo. Hola hotel along jitu ke art he. Oh. Pen non ke la school bala design along si mane kam klem bom he. Oh, choro lo, choro lo. Dan den apaklang hona alang le kumlin. Menang school alang le kumlin sambil lang na. Jo lapu. Lahai na kalang. Lahai na kalang. Hoi, komarli jo. Hoi, komarli jo. To, hoi, jo, temong na. Mana? Temong jo. Temong jo. Jo, sahab ke ma temong si selam tanglo. Kechengsi masi chokche del he. Ta non bori. Bonalo te methupo. Non next akaprek, jongsi ako neli klemlo pote mechatpo. Mechatpo. Lai kecheng. Kecheng. Lasi aso bang bhari bhari lo le. O sonsi cement pacheram nangjipo, system hangso bang chinine lo. Idea le. Idea le. Ta non ma idea chinine he. Alangli si kecheng lang, masi aso bang bhari bhari lo. Oh, lake. To bang no, cameraman. Bu bang no. To bang no. Labang ingki pule lo. Oi, lake ingki pule lo. Oi, ingki pule. Cameraman, jo. Ingki pule. Jo. Ingki pule long, ingni tan bu ne, delang mane. Ingki pule son tholo lake. Lake kopi ingki pule bang lo ne. Ingki pule mane, angki ke biu he, ilitum lake chocho he. Oh. Ingki pule bang kali bo, hem angki he. Ingkiok, ingkiok, ingki pule bang kali ingkiok. Ingkiok di, ingkiok lo di la. Ingkiok lo. Oh, lake the ekdom. Oh, ta chephom he ko he. Chephom he ko. Oh, la chephom delo te bi pum. Jo, lake Karbi Anglong arat ta chodor lo laso ingkiok. Mai, mai. Ni labang chongho lo. Lake chongho lo jo. Chongho prok sama kali chongho. Chongho, lang chongho bang bo. Lang chongho lo. Lang chongho, oi, komarli jo, cameraman. Focus karo. Da. Apa ni cuma hai mathalong lake Tharve Rong lo. Oh. Tharve Rong lo si tum hai li hai. Oh, orchid. Orchid hai. Oh. Orchid humi. Lake pangphar lo jo, orchid pangphar lo, oi. Preserve, preserve. Abo jo. Lake preserve lo. Oh, lalo. Nge laso Tharve ta jo bang thelo te ke. Oh. Kecho ta, the cholong bom lo. Cholong bom lo bang. Seedless lychee lo lake. Huh? Seedless lychee. Seedless mane ekdom abu chet chet bo he. Oh. Abu bhari bhari he. Abu bhari bhari po, abu amu bang, arasona arlo amu bang ke bihek po, achu bang si ong muna. Oh. Okay. Oh, cameraman. Apple buguri ke. Oh, bhari bhari apple. Lake apple buguri lo di. Pathi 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 de lang di. Apple, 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 apple. Chu, chu ponoi ma ho. Men melang ho lai. Oh, che. Men melang di. Men melang, men melang. Dapu. Apa lapen lake lake ho. Lapu lang lang iyo. Lake nemu hedi ho. Baro ma nemu lo. Oh, hoi komarli lake baro ma limu ho. Jo, pathe, jo. Ningkreng barikha ta lake pathe verlo, jo. Pathe jo, nemu. Oh. Lake ekdom pathe non pangphar bom, pathe bom ningkan ke non. Oh, jo, ke adim ta ekdom palang mepik jo. Oh, paya, kopi pi, tarbuk, tarbuk long le. Chek, arong situ ma didi, mana? Oh. Ala, mondir bonai. Oh, arlo jo. Mondir ason jo, arlo lang tha, paklang tha. Jo, mondir ahem ason, hem arlo, arlo paklang tha, arlo. Jo. Lata nemu me-ong masi he. Lata ekdom bahai na he dolo. Agi, oh, agi, jo, jo. Aso atum. Oh, king hom na. Pajui mi lo. Jo, cameraman, arlo tuli tha. Ala, ala, arlo pon tha. Yo, lasonsi bang selam de di. Check lak hai, check. Adi mati ho, mata si mondir bonai delo. Mondir bonai si, town ason hai. Town lo. Rongso lo, dak rongso mana la. Nemu tu kok jadi si tu. Si colony ko. Isi. Oh. Dan de, pu arum. Yok. Lake teke lo kori. Pe kori teke thak yo ne kardom. Ei. Lake, kerong, tapi kerong lo. Oh, lake tapi kerong lo ya. Tapi cholong lo, tapi kidok lo, tidak. Tapi kerong lo di. Lake July, chiklo June, July de cholong. Oh, oni. Imagine, imagine hai. Oni kardom de ni. Ilitum mo chingki bom ma. Jo lapu ke jo bongkrui. Oh, paya kechelem ya lo, mo kor parak kor kolo da. Jo, lapu ma ino cameraman. Jo, Children Park, udah bang, osomar atum jo. Jo. Children Park. Guardian kelang dun lo. Guardian kelang. Osomar kelang lo. Jo, dak ke nanglitum jo program sogram ta bimilo. Program lunsun lunji dak kangni putame dak kangni dim dolo jo. Jo. Wah, fine, cameraman. Wah, osomar di ekdom jo komat student lo lake, Don Bosco ma. Hempong, Calvary, Calvary. Calvary, oh, Calvary student. Hello. How are you, my boy? Charlie pameno de. Oh, mar de tetel lo Charlie thek thek. Da. Da, lahai ke osomar jui adim lo, da. Osomar ke jui adim jo, hey, apa? Ah, mira paklang pono lahai. Wow, jo. Ni o, mi, mi o. Lake taro le, pare choro de hai. Oh. Nangli jutje lo. Hey, sam cholo de jutje lo. Opo. Hey. Oh. Bo langme-o jo lapu jo. Mana, mana? Jo lason. Bo lason ni itu do jeta ningkan koi jo nanglang de cameraman neli. Pachiplang ling, pachiplang nang. Sungku. Oi, long pant chingrak ribu. Oi, ko muke. Oi. Jo, ladak ke thero si ardon sek lo. Thero si ardon sek lo. Oh, paya, jo. Thero si ardon sek lo. Oh, John, John, thero John ko lo putha. Kali, thu, thu. Oh, monit si bonai. Oh, bang inut, bang hini, bang thom. Bang throk lo kado beben. Char don, char don hai, ek, dui. Kosonsi nangli mun, kimunchi le selam dam lo lake. Munchi mane inglong, vet along si ya, meaning padam ya, ji puri ning matha bang hai. Oh. Pling am de dat bang la, pling de bang de chin de le hai. To nangli si. Mane hala, aber si bang lake, nangol si pot, khitio. Oh. Hala bang hai. Oh. Laso khitio kadung ma ako la, heri kiba business. Ako laso dung mang ke la, rajniti, to pini dolo so ting meaning hai. Oh. Kamatha dam ke hai. Tame non, kisuman hala heri, dak, nota keot, bala nangol keot, ba dap le keot, lahai bang ya, bida masi meaning thano dak lo. Mo, mantune ako sunse thul klang pam. Choro barlo. Jo, latum ke puso so jo. Puso so jo, puso so. Jipareng melong lo. Puso so jipareng melong lo. Lahai lo, pirthe kedodun, pirthe kedo hedi. Nangli la, isivet matha pajutlet nangne, lasi ason dopik pirthe ke pima ning hang klem nangji lahai lo jo. Jo, nangji tha, lake jo. Ah, ilitum chengpi lo di lake ha. Chengpi lo, chengpi lo. Chengpi si alangli ke sonse lo jo, ke selam. Lake, lake. Lake. Nangkok thurang lake. Aho ha metha nang nang lo. Laborator. Lapu ke jo, lake koma, koma lo ne. Oh, jang jalpan than lo. Oh, jalpan de, ya, kardom honi. Oh, children atum aphan paklangpo. Akhai bang ino. Osomar atum kijui. Osomar atum, oh, la, oh, puna school do bo. Puna, puna, puna. Oh. Puna, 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 puna. Ya, puna. Oh. Oh. Apa ke ne puna hai? Oh, kangni di. Picnic pine chumil hai. Oh, picnic, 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 chumil di. Picnic, oh, di. Hem dak ta son lo jo. Dak ta nangjui mil dak cake nangthan lo birthday. Kadokave ogrong mogrong lo. Oh. Oh, ladak ke komat lama ke, itu center lama ke. Lama ke. Neli hai. Oh. Neli ka, kiba ya, napu, napu, napu. Aku nin lo. Oh. Mane engineer hai. Oh. Mane ahut pen thilot hojalo. Oh. Mane engineer all Assam pen mane top 10 angbong seven rank wala. Civil engineer hai. Oh, mas. Amatsi alangli abang ke, risomar ako pen ma sakori longle ako pen si thik kevoi jo. Mane ka memorial pen si kecharli kechepaduk pen ajoine amatsi, shooting hot pen amatsi, neli kemen amatsi neli school khulilo. Rensing Hanse Memorial English School pu hai. Oh. Neli kemen amatsi school khulilo, ako la. So, akum neli dak pen si biponlo. Po, kematha keme. Laso la, lo, rong tame la. Neli kemen si Rensing Hanse pu hai di. Rensing Hanse Memorial English School pu neli khuliponlo hai. Oh. Non hadak ma ke la neli atum si non langbomlo hai. Oh. Neli pitu, neli pitu si dak langbomlo. Jo langtha arji ta ekdom. Alangli arisomar angko si keselam lo achu hairstyle to kadokave ano kadokave jo. Ala kopi akut tong chingchoi ne ke chechin ke da. Te labang ke? Itum Karbi Anglong pen lo, kiba lo, Samson Sing Ingti, asosma bang hekpon jok, bang hekpon jok he. Oi. Asosma pine dolo tame osomar atum hekpon jok. Samson Sing Ingti, son si mathalo je, methang hem si cheng he. Methang hem lo lapen ako lake Karbi Anglong pen lo, no, ako aphrang dolo he. Tum lapen itum Samson Sing Ingti akumlin lo. Oh, langtha. Kumlin langtha. Abo. Asosma bang hek jok. Asosma bang mo ingchin pen po frame selam det tame. Oh, rak rak he dedi. Langmesen lo. Kuru Samson Sing Ingti aphan ning aklong pen kardom pajirlo. Labang ke Gopinath Bordoloi. Oh, Assam pen he. Assam Chief Minister kemancheng. First Chief Minister kemancheng. Oh, non Gopinath Bordoloi airport. Kalang lo. Oh. Gopinath Bordoloi akumlin lo. Ason si mathalo si mane, hon tanglo hem pen klenglo. Ason asa si Karbi Anglong pen non lapen Assam pen le he. Oh. Mane non ako next abang ke lake Mahatma Gandhi lo. Mane, oh, Mahatma Gandhi. Jadi hem pen si cheng le he. Hem pen ikli ik mane kumlin bilo. Karbi Anglong pen laso Samson Sing kiba lo bilo. Oh. Assam pen Gopinath Bordoloi bilo, lake India pen lake Mahatma Gandhi aphan kumlin bipon le he. Jo, langtha. Hem pen kecheng ho dak. Langtha. Indian lo. Jo. Mane ilitum sosma bang hek ha da. Ilitum, oh, sosma bang, osomar do aning hang. Lahelo ipu lo. Karamchand Das. Karamchand Gandhi. Karamchand Mohandas Das Karamchand Gandhi. Lake ilitum Thong Nokbe lo. Thong Nokbe. Hey, nelitum ta do yo. Oh. Lahelo. Ophu, de ho, kardom ho. Numpak lo. Oh, anupak. Anupak lo do yo. Yo. Anupak bang hek jong me. Ta choi he. Choi, choi. Oh. Osomar atum. Ekdom phu aphan chot lo ning sampilo phu. De ho. Keron anso se pachan nang. De. Abu mulo. Oh. Aphrang le sir pen le kedan he. Oh, abu mulo. Sir bong mulo. Abang di. Hala phurui than, phurui than kepon lake, hala phurui than, oh, dolo. Labang si thengtu long si nangtot dun he. Oh, oh. Asi kaselam abu mulo da, han si bonai lo. Pet asong kaselam. Ekdom yo. Choro parlo. Neli si bonai ase lo, mo pen, oh, than bang he. Lalo, lalo. Kumlin an ke lalo. Da, choro parlo jo, jo. Akeng jo, bhari bhari jo. Oh, hapu ta chelang me la, tengah hamu kupane bang, mon pusi chelang lo mon. Oh, lake apel ko mali jo. Lake rong si, rong si cho lep det ta la sapel ingel. Ana kethe. Oh. Lapu bang ke? Lapu bang ke? Badminton court lo. Oh, lapu bang ke? Badminton court lo. Oh, badminton court do. Kemali badminton court do. Natum la, ini, ini na kilo. Kemali, bye bye. Badminton court jo, badminton court ta bang mepik jo. Right side dolo. Oh, lapu ke jo, watch tower lo jo. Watch tower. Oh, hello, jen lo do. Oh. Oh, oh, oh. Ladak ke alanglitum aning hang pute dak ke bulldog. Storeroom, storeroom pen lo. Storeroom. Oh. Lapu bang lang, lapu bang, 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 no? Picnic spot lake. Lapen. Oh. Ladak ke picnic spot lo, picnic atum jongsi banghini pute. Labang ke picnic spot lo, chikun todang adim lo dak ke. Oh, ladak. Chikun todang pen, lapen ako. Oh. Labang chikun todang adim lo. Gas, oh, poli pokok hai lo poni he. Oh, lalo, lalo. Gas ta phu ponji. Labang ke chikun todang det pen dak ta. Oh. Dak pen tu dak chukun min dak ini pon chukun min lo. Oh, lalo, lalo. Jo lapu nang lang ya. Lapu room abang ke ako, oh, jongsi lang-ong pule dak sang pon min lo. Oh, kemali jo. Oh. Dak ke jo. Bedroom ta do ya do aram se bindas. Dah, chojun melo, ha. Chojun melo, ho. Langmit tu la space ta do, kana din ta langmit sen lo. Hello. Lasi nelitum tour, labangso Simonjir, labangso parks ta nelitum pu kehai pen nelitum penang an di alanglitum Orchid arong ke pen chenglok. Penang an thengpi aklim sami nelitum thekpon longlo. Ahokpet ke ilitum hedi laso park abang ke ilitum kacherapdun nangji, kacherapdun nangji pulote ilitum ke laso park nangjui nangpo, ilitum ticket endun nangpo di ansose labangso jakong ho-or pidun nangpo. Athema council pen a-park ke do-olo. Government pen a-park do-olo, ta individually komatme kematha, jongjong kematha si lason isi commercial keklempon ke, jasemet thengpi thengphang aklim lahai kecheraikomji pu kematha, alangli son son ilitum salute pivek nangji, nelitum Karbi Anglong Live pen sami nangliphan salute lo sir. Karam, karam. Ahok lo, lahai thengpi jo, lahai thengpi, ilitum ke kepavir lok, ilitum ke, alangli abang ke lahai thengpi pensi income lo. Income ke hini do. Thengpi kanghu atum abang ke la phlaksi, athengpi phlaksi, kebi system, alanglitum chojor cholangpo, irui aphan ke ahem asor atum aphan pekok nampipo, han an ok hor dopo. Sitame alangli ke laso thengpi pareng-et pensi revenue kepavang. Pulote ilitum kematha nang nang kenangsot lo direct abangke. Laso thengpi pareng-et pensi ladak park selamsi laso thengpi ajoine si bang dak mohor chenep ponpo, bang ticket en pen dak nanglutpo. Anke laso thengpi thengphang kedo ali ralon ajoine si laso park sitame araje dolo. Pulote laso kematha abang ilitum kenangsot. Ilitum alangli son son a-Karbi ke ilitum aphan anso sisi kenangji alangli son kematha ke keme ke. Lasi kejutsi nangli Karbi Anglong Live kelang arat aphan pilo puji. Lalo, kipuji abangke neli ahin pen kali kethek kejok theklo tema, athe keklem abang ining hang nangji. Keklem ining hang-i pen klem ponlote kechunche ason ave he. Lason neli dele keklem pon thek pu kali. Madu ta aning hanglote klem pon apni abangke, keklem pon ason dopik lang he. Lasi, Karbi Anglong arat aphan choningri abang helo nanglitum ta ining kangsam pen vanglo pulote nelitum ta seke pon nangli puson athaksi seka isi hini jongsi revenue long pon bomlote ining kehang keklem pon ason ako nelitum apleng pon longpo. Non neli ako non, keklem pon ining hang do, non neli non me puthot me het non jong ningje, je Ramsing Hanse Memorial Kitchen, Horticulture and Kitchen Garden pu non neli process kori bomlo. Laso process along non neli klem bomlo, jongsi nanglitum jongsi Karbi Anglong arat atum jongsi dak vang pen nanghumri pen nangcherap nangchetudunlo pulote neli tame antusi keklem pon thekji aphan apar sai chelong pon bompo. Neli pen antu choningri abangke he. Lalo. Ahok lo, lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli kematha pon, alangli hemtun isi, alanglitum kadokave don rat atum pen alanglitum lason creativity idea pen Karbi Anglong arlo ason ason kepaklang pon di ansose tovar keme keja pon ansose Karbi Anglong la-an kelang me di Lirsengsang apirbi ansose alanglitum ka-preserve pen ilitum aphan lapuson message nangpi pon thek pon ilitum Karbi Anglong Live pen sitame nangliphan ake. Lapu labangke non process kori bomlang. Lapu ke punu a-memorial pen he. Mane Ramsing Hanse Memorial Horticulture and Kitchen Garden pu non si neli klem pon bomlang. Da. Nangpaklang pon neli. Da. Arong. Labangke la, kesang pini adim lo. Table. Table la do. Nang pipi ma ning hang ling lo. Oke. Yo, lang. Thesere lo, thesere lo. Lang. Yo, ko, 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 lang ko. Labang ke itum hala, itum ke. French bean. French bean lo. French bean lo di? French bean lo, itum la, dapat si hotel along ponpo. Oh, dapat si hotel along. Oh. Fresh, fresh lo bo. Fresh, fresh lo. Ladak ke, ladak ke har avelo jata avelo. Chainong hi anchot lo dak ke. Chainong hi anchot lo dak ke. Yo, arum, arum chir tu dei, habo. Arum chir tu hala bonglang kado vedo lali. Ekdom pura chainong hi, chainong. Chainong hi pelo ekdom fresh, fresh lo yo. Ekdom carbon lo. Oh. Lo puke. Dah, hok apa, hok. Dah, habo. Dah. Terus kude. Oh. Dah, diri mana? Oh. Gila. Betul. Oh. Jo, lalo. Jo, Kumali. Lake kopi lalo. Oh. Tumi lake. Tu, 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 tu. Pu, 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 pupen, pupen. Pupen na, pilih na. Jo. Jo. Ake bai tumi lake, ake bai lake, coba lake. Labang Chinese atum la burger pini long, sandwich pini long, son bidun ma didi. Choda pode. Punu, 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 punu. Punu, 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 punu. Jo la punu. Punu. Punu, punu. Punu, punu, punu. Son, oh, pujok pui direct. Pujok, pujok. Oh. Itu, itu. Oh, ha, tuli thala ha. Kemana, kemana, kemana? Kita, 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 kita. Lah, lihat, lihat. Hola, hola. Paklang ke? Hana, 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 lagi. Ini kita naik hana pun. Oh. Hana, Pak. Jo. Favorite. Favorite ne. Masa na? Mama nang favorite lo malah. Kalang lo. Neli ta chopik la. Ake bai chopik. Neli chopik ya, neli dok on jadi sih lagi, pono lagi. Oh. Lasi skin me-olo complexion hedi. Da. Halahai paklang ke. Yes. Lake, kiba lo? Gajor, gajor lo. Oh. Laku ya broccoli lo. Tuang ke. Tuang broccoli, broccoli tuang gajor lo. Kan nila, dak kan chip lo, lo. Hotel ke. Oh. Thang, thang, thang. Ya, dan tapen lo terong. Tapen si han pon si he. Apa? Pilo. Oh, mula, mula. Lo, lapai cholipo. Ter, lo lang pen sam deno. Apa? To, James. Yo. Pik pik bo. Thangthe, thangthe, bang. Cham pamino. Cham pam. Terong. Lagi, mula yo. Terong. Oh. Yo lagi, mula thi ori. Oh. Lagi. Yo, nangpaklangpo. Poi ma, tang, poi ma. Kumi dok o. Fresh lo komarli lake. Bojar along so lo ka. Organic. Fresh lo. Thank you.